Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген. Жүргегінде таныстым мың тілімен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн тірілген. Мен жігітпін, айқасқа, сынға асықпын. Жүрегі бар кеудемде шыныға шықтым. Жанартаудай жойқынмын жұлқынғанда, шарықтасым қыран болып шыңға шықтым. Мен қазақпын, бір биік белесмін мен. Европада, Азияда емеспін мен. Аралықпын, жетінші материкте, бірақ баршада мен тел өстім мен. Мен қазақпын, жан отан бел балаңмын. Махаббаты сенікі жерді аламын. Ана сесе бір жүрек, менше сесім. Кешір мені, аса айтсам, менде адаммын. Мен қазақпын, биікпін, байтақ елмін. Қайта тудым өмірге, қайта келдім. Мен мыңда бір тірілдім мәңгілмеске. Айта бергім келеді, айта бергім. Қайран жұрт үнсіз талай жанды өмген. Батар күн қызылындай қанды өрген. Қазақтың ауыздайын ауызына. Жендеттер желтоқсанда салды шенге. Мейлі, енді аяз ұрып жиі өлесін. Бір басқа күн туғанда күн бүйдесін. Көздері қанталаған қызыл еттің. Тырнағы басы жатты елге десін. Мейлі, сол жандай шаттар шап құласын. Есеттің бағы жанып ат құласын. Қашанда өз бір заман өткіртілін. Тартпаған мықтылардың қақтыласын. Халқы үшін қайраткерлер қамалған көп. Жарқырап тұрды дайыл жанардан от. Кекті сөз боп жауға қайта атылды. Ақынның жүрегіне қадалған оқ. Жалаулар жығылмаған желбіреді. Жанарлар жатандаған мүлдіреді. Жұбанын жалғыз ауыз сөзінен соң. Жұбанып қоя берді ел жүреді. Көрінер қараңғырдан өлен ойдан. Кендемес стана қазақ кемел ойдан. Жұбатар жыласайды ол керек қой. Жұбан деп білмес егер неге қойған. Сұпсың қылар үмітін шөлдегенде. Осы жерге перзентпіз сен де мен де. Барлығында сүйемін сүйте тұра. Махаббатым ерекше ел дегенде. О дүниеге жер аудар көшірмейлі. Көшірмейлі өмірден өшірмейлі. Кешіремін әйтсе де елім жайлы. Жаман айтқан сөзіңді кешірмеймін. Ел дегенде ар қандай, намыс қандай. Тау мен тасқа соғылар қарсы маңдай. Ел дегенде жығылған жалым тұрып. Айбаттанып кетемін арстандай. Жерім деймін ондайда, елім деймін. Тұрған тұстан жартелі шегінбеймін. Өзім үшін күресте жеңілсем де, елім үшін күресте жеңілмеймін. Дұшпанға да, досқа да табалатпан. Сақтай көрсін жаратқан жаманаттан. Батыр болып тумайсын, батыр болып кетесін. Елге деген махаббаттан. Сен ауылға хат жазасың, бар ма дейсің жаңалық? Бізден көрі көп білерсің, тұрғынсың ғой қалалық. Абзал құрбым, куәгері сонау балалығымның. Жаңалыққа құштар досым, сауалыңды ұғындым. Жаңалық көп. Құрыш қолдар қуатына жаңарып, күнде, күнде туып жатыр туған жерде жаңалып. Космонавтар жұлдыз шағып, жүр жер жүзін айналып, замандастар болашаққа көз тігеді ойланып. Бірақ мұны қалт жібермей газеттерден кезінде, менен бұрын біліп алған шығарсың ау өзінде. Енді саған хабарлайын жаңалықтың үлкенін. Әйтсе дағы достым саған аян жайт бұл тегім. Одан артық жаңалықты мен өз басым білмеймін. Ол көгімнен күн боп күліп, нұрын төгіп тұр деймін. Ол бір шалқар, шексіз бақыт, баршамызға ырысқыт. Оның аты бейбітшілік, оның аты тыныштық. Кезін жоғал, кендалы жанармаған. Туып жатыр сен жылы саналуыны. Ақын түгіл, әр адам жүрегінде сенді қажат сезім бар алаулаған. Саған туған тілектің бәрі құштар. Жүректерде сарқылмас сағыныш бар. Сапар шығып кетсе де ай жұлдызға, саған қайта сол сезім алып шығар. Құшағындай анамның кен сіңгерім. Мен өзіңнен өзгені жерсінбедім.
О, кен далам, сайратқан ерке сірген, отан деген ұғымым сенсің менің.